Kita berbincang tentang itu. Dan kesimpulannya, nafsu yang menjadi musuh kepada rohaniah dan jasmaniah kita. Itu kesimpulan. Dan nafsu itu ditunggang oleh iblis. Dalam huraian-huraian lain, nafsu kita pada dasarnya bagus. Tetapi apabila ditunggang, apabila diracun, setengah daripada setengah huraian diracun. Apabila dia telah diracun oleh iblis, di sana dia menjadi luar daripada fitrah. Dengan kata lain, dia menjadi jahat. Istilah Al-Quran adalah su. Inna nafsa la'ammarakum bisu. Sesungguhnya nafsu itu mengajakmu kepada kejahatan. Dan nafsu yang mengajak kepada kejahatan itu adalah nafsu yang terkeluar daripada fitrah. Kenapa dia terkeluar daripada fitrah? Karena dia ditunggang oleh iblis. Kenapa iblis menunggangnya? Karena dia sudah diracun. Nah, kesimpulannya, racun iblis itulah yang merusakkan nafsu kita. Jelas kan? Sisi lain, istilah rusaknya nafsu dibilang hawa nafsu. Kamu orang perlu mahir istilah-istilah itu. Kan? Bilang hawa nafsu. Ada juga kalimat yang kita jumpa, nafsu iblis. Kemarin kita jumpa di dalam kitab Futhul Ghaib. Ya kan? Nafsu iblis bilang. Nah, jadi mana-mana istilah saja, semua itu adalah gambaran untuk menunjukkan sesuatu yang baik di dalam diri kita menjadi rusak. Itu adalah gambaran bagi menunjukkan sesuatu yang baik dalam diri kita. Nafsu itu baik. Menjadi rusak. Nah, gambaran itu boleh diguna pakai untuk memahamkan kita seluruh struktur kerohanian yang lain. Nah, akal kita boleh menjadi rusak. Ya kan? Padahal akal itu adalah baik. Ya kan? Hati kita boleh menjadi rusak. Padahal hati itu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada fitrahnya baik. Sirah alami yang kita pandang hari-hari, setiap hari, nah boleh menjadi rusak. Yang sepatutnya sirah alami itu menunjukkan kepada kita Allah Subhanahu wa taala, kebesaran dan keagungannya. Nah, sebaliknya dia tidak menunjukkan. Sir nafsi pun menjadi rusak juga. Sampai-sampai kita tidak dapat merasakan yang diri kita itu sendiri adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Kita tidak dapat merasakan yang makan, minum, yang masuk, yang keluar daripada diri kita. Nah, itu semua sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Kita tidak dapat merasakan. Bahkan kita tidak rasa, gitu. Nah, kenapa? Karena rusak. Dan selanjutnya, nafsu, rusak. Dan terakhir adalah sukma. Nah, sukma kita pun turut rusak juga. Nah, itu keseluruhan kerusakan struktur kerohanian atau struktur rohaniah kita yang boleh berlaku kerana racun iblis itu. Gitu kan? Jadi kalau ditanya kenapa fokusnya tidak disebut yang lain, disebut nafsu, kerana di situ pintunya. Ya kan? Maka apabila iblis meracuni nafsu kita, nah keluar kita daripada fitrah, nah ketika itu sedikit demi sedikit ajar sudah kamu orang dalam dasar, akal dirusakkan, hati dirusakkan, dan rusaklah seluruh yang lain. Nah, jadi di sana kesimpulannya kita perlu untuk melawan, menundukkan dan sebagainya nafsu kita. Nah, sama saja kita jumpa dalam kitab apa? Kitab Futhul Ghaib kita.
bilang mengawal, gitu kan? Ya, kita perlu mengawal nafsu kita supaya dia tidak diracuni oleh iblis. Supaya dia tidak terkena racun iblis yang akhirnya akan merosakkan seluruh diri kita. Nah, tadi kita sebut rohaniah saja. Nah, akhirnya dia akan bawa kepada jasmaniah kita juga turut rusak. Jadi fahaman itu mudah-mudahan memberi pengetahuan yang baik kepada kita. Okey? Dan sekarang kita sambung lagi. Jadi nafsu yang kita sebutkan tadi nafsu ya. Musuhnya adalah iblis. Nah, justru itu jangan kita bersekongkol dengan iblis. Selain daripada kita dibentangkan dengan iblis itu adalah musuh. Al-Quran menyatakan begitu. Berlaku juga kepada Nabi Allah Adam AS sebagai bukti bahawa iblis itu adalah musuh. Nah, justru sesuatu yang bercanggah dengan Allah, dengan Rasul, maka itu merupakan mainan, racun iblis dan sebagainya. Nah, jangan kita hampiri, jangan kita dekati. Nah, jika ada pada diri kita, nah jangan kita kekalkan dia, buang dia, hapuskan dia, elakkan dia. Nah, begitu. Okey? Kenapa? Kerana itu adalah iblis, mainan iblis yang nantinya merosakkan kita. Gitu kan? Okey. Kemudian kata musannif, wahai hamba Allah. Seimbangkanlah antara dunia dan akhirat. Perkataan seimbangkanlah antara dunia dan akhirat ini ditafsirkan oleh berbagai-bagai orang. Orang jahil tafsir secara jahil. Ahli ilmu tafsir secara ahli ilmu. Begitu. Jadi macam-macam tafsiran. Nah, para ulama yang kita ikuti pengajian-pengajian yang lalu, yang Walid ikuti pengajian, meletakkan seimbangkanlah antara dunia dan akhirat itu dengan makna seperti yang kita jumpa, kita kutip daripada kitab Futuhul Ghaib. Keseimbangannya adalah lebihan. Yang lebihan itu baru kita gunakan untuk apa kita bilang ya? Baru kita gunakan untuk dunia kita, begitu kan? Lebihan. Jadi seimbang itu bukan membawa maksud 50-50, balance. Nah, dunia 50, akhirat 50. Nah, bukan itu. Bukan membawa maksud itu. Apalagi jika kita faham bahawa kita ini mendapat pinjaman. Kita dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang semalam kita bincang. Kita dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala seluruh perkara yang menjadi keperluan hidup kita. Nah, itu kita bincang semalam. Nah, kalau kita faham dari sudut itu, keseimbangan. Seimbang itu maksudnya lebihan daripada urusanmu dengan Allah. Nah, baru kau buat untuk duniamu. Faham tak? Jadi seimbang itu bukan bermaksud 50-50. Nah, hari ini orang faham seimbang itu 50-50. Sampai-sampai ada menafsirkan 50-50. Nah, 50 dunia, 50, begitu bah. 50 akhirat, nah 50 dunia. Nah, ini bukan seimbang bah. Kalau orang belajar tentang account, mengimbangi account. Nah, jadi dia terkait dengan kau pinjam berapa, begitu kan. Mengimbangi account. Ya, Walid bukan mau mengajar kamu orang account. Tapi Walid mau menafikan ini adalah fahaman yang salah. Faham kah? Yang benarnya apa? Yang benarnya adalah kita pinjam 100% daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita perlu menjaganya 100%. 100%. Dan jika ada lebihan, nah kita belajar sudah dalam Futhul Ghaib. Jika ada lebihan masa bilangnya. Nah, itu kita boleh gunakan untuk dunia kita. Selama mana tidak bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau mau main ikan, nah boleh bah.
Itu duniamu. Selama mana tidak bercanggah dengan Allah. Dan boleh jadi bercanggah itu kan. Nah, kau laga-lagakan dia. Siapa yang menang? Nah, RM50, RM20, RM1. Nah, jadi judi sudah di sana. Nah, itu bercanggah. Faham tak? Walid pernah melihat satu kelompok pelajar-pelajar perempuan. Dia orang main judi juga. Perempuan mengorat, mau bilang apa? Mengorat juga kan? Nah, perempuan mengorat seorang lelaki. Jadi, siapa yang dapat mengorat lelaki itu, jadi dia menang. Dapat duit. Perempuan pun main judi juga, Pak. Paham tak? Ini di antara perkara yang Walid pernah lihat, cerita dengan kamu orang. Supaya jangan terjadi pada kamu orang. Nana tahu, berebut Bashir Ahmad. Sheila pun mau, Atul pun mau, Sofia pun mau. Mimi pun mau juga Bashir Ahmad. Langkabut jadinya. Okey. Faham sudah? Nah, tegas Walid. Fahaman ini salah. Nah, kalau ada orang bilang kita ni perlu seimbang dunia dan akhirat. Jadi kita perlu 50 dunia, 50 akhirat. Nah, maksudnya 50% kita fokuskan kepada dunia tanpa urusan dengan Allah SWT seolah-olahnya begitu. 50% saja kita fokus kepada akhirat. Nah, ada urusan dengan Allah. Nah, ini salah kan? Kenapa? Karena disebut tadi sudah. Pinjaman daripada Allah 100%. Berarti 100% harus ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Nah, kita diajar begitu dalam Quran. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita diajar lillah. Tulis pun silap sudah. Kita diajar lillahi rabbil alamin. Nah, kita diajar itu. Lillah. Lillah dengan maksud semata-mata karena Allah Tuhan semesta alam. Kita diajar begitu. Nah, pun begitu Maha Rahman Allah, Maha Rahim Allah membenarkan kepada kita. Walaupun 100% kita pinjam darinya. Nah, 100% harus ditujukan kepadanya. Yang kita bilang lillahi rabbil alamin. Tapi Maha Rahman Allah, Maha Rahim Allah Subhanahu wa taala membenarkan kita menggunakan lebihan masa untuk dunia kita. Faham ke? Faham ke itu? Nah, ini makna seimbang. Jelas? Jadi kalau 50-50 duniamu tidak ada kena mengena dengan Allah. 50 saja ada kena mengena dengan Allah. Itu bukan seimbang namanya. Betul kan? Nah, itu rusak namanya. Atau lebih tepat itu syirik namanya. Betul kan? Syirik kepada Allah dengan dunia. Jelas? Boleh faham kah? Siapa di antara kamu orang yang tidak faham? Okey. Kalau faham boleh mau tanya-tanya saja sekarang. Musim tanya-tanya. Okey. Seimbangkanlah antara dunia dan akhirat. Nah, itu Walid belajar begitu ya. Nah, nanti kamu orang dengar orang lain cerita, mungkin ustaz dan sebagainya. Nah, terserah kepada kamu orang untuk memahaminya. Walid memberi kefahaman begini. Nah, itu makna seimbang. Nah, kamu orang tidak ada pertanyaan enggak? Betulkah kamu orang paham makna seimbang itu? Kau paham betul kali nak? Jadi bukan seimbang 50-50 kah? Kenapa bukan 50-50? Nah, pakai mikrofon. Mana mikrofon? Pakai. Nah, kenapa seimbang di sini tidak bermaksud 50-50? Nah, 50 urusan duniaku, 50 urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tidak begitu? Berjawab apa? On. Halu-halukan dulu. Ada. Okey.
makeup. Okey. Nah, okey betul, Pak. Tapi persoalannya 50-50 itu salahnya di mana? Salahnya di situ kalau kita tuliskan 50 untuk dunia dan 50 untuk akhirat, maknanya macam Kenapa kau kacau Mimi? Maknanya apa? contohlah kalau kita makan dan kita menganggap itu adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, macam dunia, itu perkara dunia. Lepas kita belajar di sekolah-sekolah biasa, belajar math, science itu dunia. Jadi maksudnya di situ benda tu menjadi sia-sia lah. Jadi menjadi sia-sia dan tidak menghubungkan kita dengan Allah. Jadi perkara itu salah. Sebab secara keseluruhannya kita perlu letakkan semua tu di Rabbil Alamin. Kalau boleh sepenuh waktu kita tu di Rabbil Alamin. Jadi 50-50 itu salahnya di mana aku tanya? Yang kau merepet sambal belacan lah, apalah semua ni buat apa? Jadi datang si Mizi dia bilang kita perlu untuk dunia 50, untuk akhirat 50, 50-50. Kita perlu seimbangkan dunia dan akhirat bilangnya. Sambil berceramah pegang tongkat begini-begini. Itu jam dia profesor sudah. Nah, kau mau mengikut dia profesor, bah. Kau cap ayam saja. Nah, sekarang kau mau pegang yang mana? Faham tak? Mizi sudah profesor. Profesor Mastur Razi. Nah, bilangnya begitu, Pak. Kita perlu seimbang dunia dan akhirat. Bilang di atas. Nah, kau ketika itu mau mengikut yang mana, Lina? Walid yang mengajar kau ini. Walid cap ayam saja. Mengajar kau, bahwa 50-50 itu salah. Fahamannya begitu salah. Kenapa salah? Nah, sekarang dengar baik-baik. Salahnya kerana kita tidak ada satu sen pun hak kita pribadi. Faham tak? Nah itu, Pak. Boleh tanya sudah kemarin, apa hakmu? Mutlak hakmu. Melainkan dipinjamkan oleh Allah. Selain daripada dipinjamkan oleh Allah. Hakmu mutlak apa? Nah tiada apa. Jadi kau pinjam 100% daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian 100% ini kau mau bahagikan 50 untuk Allah, 50 untuk dunia. Betul kah? Nah di sana salahnya, Pak. Itu yang kutanya. Faham tak? Jadi jangan sampai kita tidak faham, okey? Jadi kalau Walid tanya soalan itu, kau jangan cerita sampai belacan. Kau jangan cerita. Belajar untuk fokus soalan. Nanti orang tanya kamu mungkin 20 soalan sekali orang tanya, kau mau jawab satu persatu. Nah, kau jawab satu soalan saja, sambal belacan begitu begini, macam mana mau selesai 20 soalan? Faham tak? Okey. Nah, itu makna keseimbangan dunia dan akhirat. Jelas? Faham, Jung? Kau faham kan, Jung? Okey. Anjung jadi kusut sudah dia. Entah apa yang melanda dia, Garuda kah? Naga kah? Aku pun tidak tahu juga. Okey. Jadikanlah kedua-duanya apa? Dunia dan akhirat itu dalam wadah yang sama. Dalam wadah. Ini kiasan ya, majas ya. Wadah artinya bekas. Bekas lah, ini bekas air orang bilang kan. Botol ini bekas air. Wadah yang sama, artinya apa? Artinya diri, wadah di situ adalah diri kita. Bekas di situ adalah diri kita. Nah, dunia dan akhirat itu berada di dalam diri kita. Dan kita betulkah ayatku? Menseimbangkan. Betulkah bahasa Malaysia? Adakah ayat menseimbangkan? Ada? Mengimbangi. Oh, itu betul. Jadi, wadah, diri kita adalah wadah. Nah, kita seimbangkan.
Jadi kalau wadah itu kita bilang bekas tadi, nah mungkin bekas itu kita katakan gelas begitu kan. Walid mana tahu melukis-lukis ni. Nah, segelas. Jadi kita katakan ini gambaran diri kita, berdiri. Okey? Jadi dalam ini dunia dan akhirat. Nah, dunia dan akhirat dalam satu bekas. Nah, kalau kita faham ini konsepnya, berarti dalam satu bekas ini semuanya lillahi rabbil alamin. Nah, itu seimbang. Betul kan? Nah, dalam diri kita semuanya lillahi rabbil alamin. Nah, itu seimbang. Jelas? Nah, sampai-sampai kau berurusan apapun, urusan cari makan kah dan sebagainya, nah, lillahi rabbil alamin. Kan? Nantinya kau buat ibadah pun lillahi rabbil alamin. Nah, begitu kan? Nah, di sana berarti 100%. Nah, itu seimbang. Konsep yang bilang disebutkan tadi, kita pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala 100%. Tidak ada mutlak kita punya. Milik kita tidak ada. Nah, keseimbangannya adalah pulang kepada Allah Subhanahu wa taala 100%. Tujuan kepada Allah Subhanahu wa taala 100%. Nah, Maha Rahman Allah, Maha Rahim Allah, lebihan itu kau boleh gunakan. Selama mana tidak bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini pun sama saja. Jadi kenapa musannif memberitahu kita, jadikanlah kedua-duanya itu dalam wadah yang sama, berarti kau jangan pisahkan. Jadikanlah kedua-duanya itu dunia dan akhirat dalam bekas yang sama, berarti kau jangan pisahkan. Nanti kau pisahkan, macam ini, 50% dunia, 50% akhirat. Nah, di sini kau pisahkan sudah. Nantinya yang akhirat itu saja jadi lillahi rabbil alamin, yang dunianya jadi kepentingan, kepuasan hawa nafsu kita. Betul kah? Faham tak? Boleh faham tak itu? Nah, begitu. Nah, jangan pisahkan. Nah, ketika kau tidak memisahkan dunia dan akhirat, nah ketika itu jadi lillahi rabbil alamin. Tapi ketika kau memisahkan dunia dan akhirat, nah ketika itu yang akhirat, yang sembahyang, yang puasa mungkin jadi lillahi rabbil alamin, tapi yang lain-lain nah tidak jadi lillahi rabbil alamin. Jadi lain pula. Jadi apa? Jadi untuk memuaskan diri kita. Memuaskan nafsu kita dan sebagainya. Faham tak? Okey. Dan menyendirilah di hadapan Tuhanmu. Dan menyendirilah. Kalimat itu kamu orang making ya. Menyendirilah dengan makna bersendirian, istilah Arabnya khalwah. Maksudnya apa? Maksudnya kita perlu memberi ruang masa, dalam masa yang banyak itu, kita perlu memberi ruang untuk bersendirian dalam urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ruang masa itu bilang khalwah. Jadi perlu dengan satu hari kau 24 jam kau tidak punya masa untuk bersendirian antara kau dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa perlu masa untuk bersendirian? Kerana disitulah masanya untuk kau bermuhasabah. Ya kan? Dan menyendirilah, ai bersendirian di hadapan Tuhanmu yang maha perkasa lagi maha agung. Nah, bersendirian. Menyendirilah, ai bersendirian. Macam mana mau sebut ya? Kalau Walid sebut istilah khalwah itu faham sudah. Orang boleh faham tak? Nah, satu hari 24 jam kau terlibat itu, terlibat ini, terlibat itu, terlibat ini. Nah, cari satu ruang waktu yang kau sendirian. Tidak terlibat dengan siapa-siapa. Nah, kau dan Allah. Allah dan kau. Walid ajar sudah dasarnya ini pada kamu orang. Allah, agama, diri. Nah, jadi agama itu pelaksanaannya. Jadi kalau kita potong di sini, nah, tinggal diri dan Allah. Allah dan diri. Nah, cari ruang, kosong di sana,
masa di sana untuk kita bersendirian. Kenapa perlu? Karena di sana ada ruang muhasabah. Faham tak? Atau dalam arti kata yang lain, supaya kita dapat merasakan manifestasi. Dapat merasakan manifestasi Tuhan yang maha perkasa lagi maha agung. Tuhan yang maha perkasa. Nah, keperkasaannya tidak ada persamaan, tidak ada perbandingan. Agung, keagungannya tidak ada persamaan, tidak ada perbandingan dengan makhluk apapun di dunia sampai akhirat. Itu kan? Nah, jadi untuk merasakan manifestasi. Nah, rasa Walid ajar sudah kamu orang. Rasa perasaan ajar sudah. Merasakan manifestasi kebesaran, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, manifestasi itu apa? Manifestasi itu apa, Sila? Penzahiran. Nah, penzahiran itu nanti berlaku di mana, Sila? Bukan, bah. Penzahiran itu akan berlaku di sir alami dan sir nafsi. Jelas ke? Penzahiran itu, penzahiran tentang apa? Tentang Allah, keagungan, kebesaran Allah SWT akan berlaku pada sir alami dalam dirimu dan sir nafsi dalam dirimu. Jelas? Okey. Jadi, sir nafsi dan sir alami itu terbuka. Nah, kita nanti dapat merasakan kebesaran, keagungan, atau apa saja yang kita kaitkan dengan maha-maha itu. Nah, terbuka pada kita. Kita nampak saja. Itu. Sebab itu, para ahlillah, dia senang menyendiri. Gitu kan? Dan menyendirilah di hadapan Tuhanmu yang maha perkasa lagi maha agung. Dengan hati katanya. Dengan hati. Nah, jangan kau menyendiri itu dengan nafsumu. Atau dengan akalmu. Nah, dengan hati bilangnya. Jadi hati itu berarti apa? Hati berarti apa, Mizi? Rasa dan perasaan. Nah, menyendiri dengan Allah itu dengan rasa dan perasaan. Nah, rasa dan perasaan itu nantinya akan menerjemahkan sir alami dan sir nafsi. Faham sudah? Jangan sampai tidak paham itu, ha? Okey. Dengan hati yang bertelanjang bilangnya. Masya Allah, bertelanjang. Nah, jangan kau salah faham, Mbak. Kau faham telanjang itu seperti orang telanjang bugil-bugil gitu. Nah, ini bukan bertelanjang orang bertelanjang bugil. Ini maksudnya hati yang bertelanjang, maksudnya hati yang tidak diliputi oleh apa-apapun urusan lain. Atau istilahnya hati yang kosong daripada makhluk, pengaruh makhluk dan benda. Nah, itu kita belajar di dalam Futuhul Ghaib. Hati yang bertelanjang ay kosong. Ataupun syarahnya di sana, penjelasannya di sana, yang bebas daripada pengaruh makhluk dan benda. Nah, ketika kau menyendiri dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini satu kaedah yang penting untuk kita. Nah, jangan kita menyendiri dengan hati kita itu dipenuhi dengan pengaruh makhluk, pengaruh benda. Nah, ketika itu kau tidak akan bermuhasabah dan muhasabahmu tidak akan sampai membuka sir alamimu dan sir nafsimu. Tidak akan sampai ke situ. Jadi muhasabah buta orang bilang. Kan? Muhasabah ya, tapi buta. Nah, kita tidak mau muhasabah yang buta, kita mau muhasabah yang celik. Gitu kan?
Nah, kita muhasabah, jadi kita nampak melalui Allah buka melalui sir alami, sir nafsi. Nah, kita nampak kekurangan-kekurangan kita, kesilapan-kesilapan kita, dosa kita. Begitu, begini kan? Nah, kalau kau dalam keadaan dalam keadaan hatimu dipenuhi dengan pengaruh makhluk dan benda, nah, nanti kau muhasabah, kau nampak buruk orang saja. Kau nampak orang itu tidak bagus, kau nampak orang ini tidak bagus, kau nampak orang itu jahat, orang ini jahat, Walid pun jahat, marah-marah saja, bising-bising saja, bla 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 bla. Kau kan nampak itu. Faham tak? Kenapa? Kerana kau menyendiri, kemudian bermuhasabah dengan pengaruh makhluk dan benda. Begitu. Nah, kalau kau bermuhasabah dalam keadaan kosong daripada pengaruh makhluk dan benda, nah yang kau fokuskan itu adalah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ muhasabahmu akan mengetuk pintu sir alami pada dirimu sendiri dan mengetuk pintu sir nafsi juga pada dirimu sendiri yang akan menyebabkan kau nampak kebesaran Tuhanmu. Kau nampak keagungan Tuhanmu. Nampak itu bukan dengan mata. Nampak dengan apa? Yes. Nampak dengan mukasyafah, musyahadah dan mukasyafah. Ingatkah apa itu? Apa rantau? Musyahadah itu apa? Lagi. Mukasyafah itu apa? Betulkah? Memang boleh begitukah? Kau buktikan? Cuba kau ceritakan dengan buktimu apa? Boleh berlaku begitu? Kau sampai terlalu sains bah. Allah jadikan bumi bulat begitu. Itu terlalu sains. Nah, aku sekarang ini aku nampak bah Pakistan tempatku belajar sekarang ni. Sekarang ni aku bukan di Pakistan ni, aku di Bukit Selambau ini. Tapi aku nampak tempatku belajar. Faham tak? Itu bilang nampak dengan akal. Nah, lebih bagus lagi nampak dengan hati. Ku nampak bah syekhku baca kitab, uraikan padaku hadis ini, hadis ini, hadis ini. Nah, faham tak? Padahal aku bukan berada di sana, aku berada di sini. Nah, sama saja kau bah. Kau nampak bah pitas itu macam mana sekarang? Nampak tak? Anak Pameon Simpang 3 itu kau nampak tak? Yang Jul gila-gila tu. Mana Jul? Oh, ada bajunya. Yang Jul suka-suka tu. Contoh saja. Kau boleh nampak kan? Kau boleh nampak keke kan? Kau boleh nampak rombot tempat kau pusing musuh motosikal itu kan? Kau wili-wili itu. Kau nampak kan? Nah. Itu bah. Bukan matamu yang nampak, matamu di sini. Betul kan? Nah. Yang kau nampak itu apa? Akalmu dan hatimu. Nah, itu jawapannya. Nampak tak? Nah, aku bukan mau kasih tahu rantau itu hero bah. Walaupun dia memang hero atas jalan dulu-dulu. Nah, aku bukan mau kasih tahu itu. Mau cerita. Faham? Boleh faham kah? Jadi setiap kalimat yang kamu orang faham yang telah diajar itu perlu kamu orang beri penjelasan. Dalam bentuk begitu. Kemudian katanya apa? Dengan hati yang bertelanjang, jelas sudah tadi. Maksudnya tanpa dunia katanya. Tanpa dunia. Dunia itu artinya kecenderungan. Nah, tanpa kecenderungan dunia dan akhirat. Nah, itu cara bermuhasabah yang nantinya akan membuka sir alami dan sir nafsi dalam dirimu. Berarti kau perlu bersunyian dan bermuhasabah tanpa ada pengaruh kecenderungan dunia dan kecenderungan akhirat itu sendiri. Jelaskah? Nah, sekarang Walid kasih jelas sikit. Pengaruh kecenderungan dunia. Nah, berarti keinginanmu kepada makhluk dan benda yang kita bilang tadi. Kecenderunganmu kepada akhirat. Nah, kau mau Tuhan kasih kau pahala. Kau mau Tuhan kasih kau syurga. Kau mau Tuhan kasih kau bidadari. Nah, itu kecenderungan itu kau perlu buang. Ketika kau bermuhasabah. Ketika kau menyendiri dan bermuhasabah. Jelas kah? Nah, itu. Ya, betul.
Kau muhasabah, kau fikir mau bidadari saja. Wah, cantik bah bidadari itu. Begini. Tek lalatnya di sini, tek lalatnya di situ. Aku tahu bah kepala kamu orang macam mana. Jadi bahaya kan? Nah, jadi maksudnya tidak perlu kecenderungan kepada dunia, tidak perlu kecenderungan kepada akhirat dalam muhasabahmu ketika kita berkhalwah, ketika kita bersunyian. Nah begitu. Paham tak? Janganlah engkau menghadap kepadanya, janganlah engkau menghadap kepadanya kecuali engkau telah mengenepikan semua yang datang selain daripadanya. Nah, jadi muhasabah itu termasuk di dalam istilah Arabnya tawajjuh. Itu istilah Arabnya. Ya kan? Muhasabah termasuk di dalam istilah Arabnya bilang tawajjuh. Nah, jadi dia sebut di sini janganlah engkau menghadap kepadanya, menghadap ai tawajjuh. Jadi menghadap, kalau kita bilang menghadap saja kan, menghadap ai tawajjuh. Jadi pakai perkataan tawajjuh itu kerana dia memberi maksud lebih luas. Janganlah engkau menghadap ai tawajjuh kepadanya, yakni Allah SWT, nya Allah. Nah, berarti dalam kau punya khalwah tadi, kau punya menyendiri tadi, kemudian kau bermuhasabah, nah jangan kau menghadap kepadanya, tawajjuh kita bilang tadi, kecuali engkau telah mengenepikan semua yang datang selain daripadanya. Kecuali kita mengenepikan. Nah, mengenepikan itu artinya antara lain kita sebut tadi mengosongkan. Itu istilah telanjang tadi itu. Kan? Mengosongkan hati kita dari pengaruh dunia maupun akhirat. Nah, yang kita mau ada di dalam hati kita Allah Subhanahu wa taala saja. Kan? Sama ada kebesarannya ke keagungannya, sesuatu yang berkait dengan Allah. Nah, sebab itu dia bilang Syekh, bilang musannif kita, janganlah engkau menghadap kepadanya, jangan kau menghadap ai tawajjuh. Walid bilang tawajjuh itu kalimat yang sangat penting untuk difahami. Kerana dia kalimat Al-Quran. Kita baca apa itu? Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Dalam doa iftitah. Wajjahtu, aku menghadapmu wahai Allah. Dengan diriku, yakni rohani dan jasmani. Bukan menghadap jasmani saja. Rohani pun kuhadapkan padamu ya Allah. Begitu kan? Jelas kah? Jadi itu makna tawajjuh, lebih luas. Jadi ketika kita bertawajjuh kepada Allah, jangan kita tawajjuh, melainkan kita telah hapuskan dari rasa dan perasaan kita, dari hati, dari rasa dan perasaan kita, kepada pengaruh makhluk dan benda. Jangan. Kalau kita mau menyendiri, muhasabah, supaya terbuka sir nafsi dan sir alami yang ada pada kita, maka kita perlu menghadapnya dengan dia sahaja. Nah, itu maksudnya. Semua yang datang, jadi kita mengenepikan semua yang datang, yakni dunia dan akhirat. Semua itu kita kena mengenepikan. Melainkan selain daripadanya. Selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini berarti bersunyian kita, muhasabah kita, dalam rasa dan perasaan kita hanya Allah dan kebesarannya. Yang lain itu perlu kau singkirkan dulu. Nah, begitu maksudnya. Di situlah kita perlu melatih diri kita tu. Kalau kita bercakap bahasa mudahnya, dia panggil apa? Dia panggil ada satu istilah psikologi. Dia panggil manajemen, sebut manajemen juga. Dia panggil pengurusan hal diri. Bahasa dia tu kan. Pengurusan hal diri. Jadi kita tahu menguruskan hal diri kita. Kita tahu manage. Jadi yang office jangan bawa balik rumah. Nanti serabut di rumah. Yang kerja jangan kita bawa pergi masjid. Nanti serabut di masjid misalnya. Itu maksudnya tu. Jadi itu gambaran kepada
Apa kita sebut tadi? Pengurusan hal diri. Ya kan? Itu masuk dalam tu. Samalah yang kita sebut ni. Kita tahu menguruskan akal dan hati kita untuk Allah. Dan akal dan hati kita untuk hal-hal yang selain daripada Allah SWT. Kita tahu menguruskan. Jadi dengan muhasabah itu, kita belajar pengurusan diri kita dengan Allah dan pengurusan diri kita dengan makhluk. Itu dia punya fokus dia daripada konsep yang dibentangkan ini. Ya kan? Nah, hari ini kita dalam keadaan yang tak tahu macam mana nak urus diri kita dengan Allah, nak urus diri kita dengan makhluk. Sampai-sampai dia pengaruh kita dalam semayang. Kita dengan Allah tu semayang tu siapa yang tidak tahu bahawa dia sedang berhadapan dengan Allah. Sampai-sampai spesifik solat itu menghadap Allah. Semua orang faham benda tu. Kalau puasa mungkin lain sikit fahaman dia. Tapi semayang tu menghadap Allah. Dalam menghadap Allah SWT itu, dia main dalam fikiran kita begitu begini, dalam hati kita begitu begini, macam-macam. Kan? Nah, itu berarti kita tidak tahu, tidak pandai mungkin untuk menguruskan hal diri yang kita sebutkan tadi. Ya kan? Nah, akhirnya kita terjerumus kepada dalam sembahyang pun duk sibuk hal-hal dunia tak habis. Dia akan jadi macam tu. Boleh clear macam tu? Tak ingat istilah, mengaji istilah. Nah, kita susun. Dia tersusun. Sembahyang lah. Jangan ada benda-benda ni dalam kepala kita lah. Jadi, jawab kepada persoalan Haji tadi, macam mana nak buat tu? Inilah cara dia. Kita sedang diajar oleh Syekh, oleh musyrif kita, oleh Maulana Syekh Abdul Qadir Jalaluddin Ta'ala, macam mana nak setting supaya urusan diri kita dengan Allah satu sisi, urusan diri kita dengan hal hidup kita di dunia satu sisi yang berbeza. Itu. Mudah-mudahan Allah bagi kita ilmu. Ya kan? Okey. Jadi, apa yang Walid cakap pada Pak Haji ini adalah sesuatu yang tinggi. Sesuatu yang tinggi. Okey? Jadi, kamu orang dengar dulu. Kalau boleh ambil. Kalau tak boleh ambil, simpan. Jangan kemukakan sekarang. Nanti kamu orang gila. Aku takut itu. Simpan dulu. Okey. Janganlah engkau terbelenggu bersama makhluk. Nah, ini yang Walid sebut tadi sudah. Janganlah engkau terbelenggu bersama makhluk. Jadi jangan kau ketika menyendiri, ketika bermuhasabah, kan, rasa dan perasaanmu terbelenggu dengan makhluk bilangnya. Nah, Walid tambah lagi, makhluk dan benda. Terbelenggu dengan makhluk dan benda. Itu lebih jelas kan? Nah, jadi rasa dan perasaan kita terbelenggu dengan makhluk dan benda. Makhluk keseluruhan, tidak kira apapun. Benda, nah itu lagi satu hal. Tiada telefon sembahyang pun tidak khusyuk sudah. Fikir telefon saja. Nah, hari ini alhamdulillah dapat telefon sudah. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, kalau kemarin sembahyang tidak khusyuk, hari ini sembahyang khusyuk sudah. Amin ya rabbal alamin. Okey, boleh faham tak begitu? Nah, ada orang yang bila dia tidak dapat benda yang dia mahu, dia tengok online sudah online. Dia tengok, ada dia mahu itu bah. Jadi dia sembahyang pun fikir itu saja. Ya kan? Contohnya apa, Faz? Lipstick. Lipstick saja. Jadi dia tengok lipstick. Nah, dia mau itu, sembahyang pun ingat lipstick saja. Boleh jadi kan? Nah. Itu pengaruh makhluk dan benda. Jadi kalau makhluk itu terlalu umum, benda itu lebih mudah kamu orang pahami. Nah, sebab itu awal-awal bilang, ada orang tidak ada telefon, tidak boleh hidup pada dia. Mati-mati macam mana pun mau main telefon juga. Mau tengok juga telefon itu. Allah tidak ada pun tidak apa, telefon mau ada. Sampai begitu sekali, Pak. Nah,
Apa buktinya? Buktinya dia tidak solat dengan telefon itu. Main telefon sampai tidak solat. Misalnya. Nah, contoh. Kasih tahu kamu orang. Okey? Nah, begitulah hal-hal lain yang dikiaskan. Kiaskan saja. Okey. Janganlah engkau terbelenggu. Terbelenggu faham tak? Terbelenggu. Terikat, kita pun selalu guna istilah terbelenggu kan. Terbelenggu artinya terikat. Terikat itu maksudnya akal dan hati kita terikat sudah dengan makhluk dan benda. Jadi berpikir itu saja. Sembahyang pun pikir itu. Kan? Tidak fikir urusan dengan Allah. Mati macam mana. Masuk kubur macam mana. Bangkit di akhirat macam mana. Depan Allah macam mana. Perhitungan macam mana. Lalu sirat macam mana. Syurga neraka macam mana. Dia tidak fikir. Yang dia fikir, dunia dia saja. Nah itu. Jadi terikat, terbelenggu artinya terikat. Janganlah engkau terbelenggu bersama makhluk. Nah, jelas sudah maknanya. Sementara engkau terjauh dari Khalik. Sementara ai sedangkan. Sementara ai sedangkan engkau terjauh dari Khalik. Nah, jadi dengan makhluk kita terbelenggu saja. Terbelenggu sampai-sampai macam boleh kasih contoh tadi, terikat, teringat, tiada makhluk, tiada benda, tiada itu, tiada ini, kita teringat saja. Nah, sampai-sampai dengan Khalik kita jauh. Tiada rasa apa-apa kalau tidak salat. Kan? Tiada rasa apa-apa kalau tidak puasa. Tiada rasa apa-apa kalau buat maksiat. Tidak rasa apa-apa kalau berdosa. Nah, itu jauh sudah dengan Khalik. Nah, jangan begitu. Jadi bilangnya, janganlah engkau terbelenggu bersama makhluk, sementara engkau jauh daripada Khalik. Boleh tambah tadi. Janganlah engkau terbelenggu bersama makhluk dan benda, sementara engkau terjauh dari Khalik. Sementara sedangkan engkau terjauh ataupun jauh dari Khalik. Nah, dengan Khalik itu Allah Subhanahu wa taala. Khalik dengan makna pencipta. Makhluk dengan makna makhluk yang dicipta. Kita yang dicipta. Nah, jadi kita jauh saja dengan Khalik, dengan pencipta kita. Tapi dekat, rapat dengan makhluk dan benda. Nah, itu kesilapan kita. Yang akhirnya makhluk dan benda menjadi Tuhan. Mengganti tempat Tuhan. Betul kan? Nah, berapa ramai orang yang tidak solat. Semata-mata kerana mencari makan. Kerja dan sebagainya. Kan? Berapa ramai orang yang tidak menutup aurat. Semata-mata mau menonjolkan di cantik, Walaupun bisul di sana, bisul di sini, bengkak di sana, bengkak di sini semua. Kan? Kau jangan ketawa Bapak, aku bilang. Salah kah? Mana tahu aku lihat di pasar tu macam itu Semua ubi kayu, ubi keledek datang Walaupun ubi kayu, ubi keledek, mau tunjuk juga ubi kayu, ubi keledek dia orang itu. Allah. Okey. Putuskanlah semua sebab ini, bilangnya. Putuskanlah. Nah, makna putus itu paham sudah kan? Putuskanlah. Boleh saya kita sebut, leraikanlah, pisahkanlah. Semua sebab ini apa? Makhluk dan benda itu. Putuskan. Kenapa kita perlu putuskan? Nah, jika kau mau muhasabahmu, menyendirimu, muhasabahmu, rasa dan perasaanmu, melihat, jika kau mau melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala, keagungan Allah Subhanahu wa taala melalui pintu sir alami dan sir nafsi dalam dirimu. Nah, begitu. Faham ke ayatnya tu? Ulang ya. Menyendiri itu tujuannya supaya kita dapat merasakan manifestasi kebesaran Allah. Itu kan? Melalui apa? Melalui muhasabah. Nah, muhasabah itu artinya kau menghadirkan hatimu. Hati artinya rasa dan perasaanmu. Begitu, kau menghadirkan rasa dan perasaanmu. Yang tidak terikat dengan pengaruh makhluk dan benda. Nantinya,
Allah akan membuka padamu sir alami dan sir nafsi. Untuk apa? Supaya kau dapat melihat kebesaran, keagungan, kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, manifestasi itu. Faham kah? Kamu orang ni tanya faham kah? Faham. Aku tanya balik nanti tidak faham. Itu yang kumarah tu. Jadi, antara lain apa yang kau perlu buat supaya mencapai matlamat yang kita sebutkan tadi. Matlamat apa? Terbuka sir alami, sir nafsi. Dan kita dapat melihat kebesaran dan keagungan Allah SWT. Supaya kau berjaya mencapai itu, apa kau perlu buat? Putuskanlah semua sebab ini. Nah itu, putuskan. Pisahkan. Semua sebab ini. Apa sebab ini? Itu makhluk dan benda itu tadi. Kau perlu putuskan. Macam mana kau mau putuskan? Nah, yang Pak Haji Napiah tanya tadi itu. Kau belajar menguruskan hal dirimu dengan Allah. Dan hal duniamu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Dan cabutlah semua pancang ini. Cabutlah semua pancang ini. Apa? Yang mengikat, apa tadi istilahnya? Yang menyebabkan kau terbelenggu. Pancang boleh saja disebut tumang. Pancang. Nah, kalau istilah kami bilang tumang. Tumang tahu kah? Tumang. Kamu orang tahu ke tumang? Ini kibas. Kambing ke lembu ke tidak kira apa. Diikat di lehernya ini, ikat bawa di sini. Nah, di sini diikat di sini. Nah, kayu pacak di dalam tanah ini bilang tumang. Ini. Kamu orang bilang apa? Betul tumang ya Mak kan? Orang panggil tumang kan? Tumang. Nah, sekarang orang mungkin tukar. Tumang itu dia ganti dengan pokok rambutan. Jadi dia ikat di pokok rambutan. Nah, pokok rambutan itu jadi tumangnya. Ada orang yang dia ikat di pokok asam. Pokok asam itu jadi tumangnya. Tapi tumang itu sendiri merujuk kepada sesuatu yang dibuat untuk menambat binatang ternakan. Betul kan? Faham tak? Tumang. Ada istilah lain tak? Tak ada istilah dah. Tumang. Tunggul. Tunggul tidak boleh bah. Tunggul itu pengertian dia. Ikut kamus dewan itu lagi pening kita. No. Kau ni macam tunggul saja bilang. Apa? Jarang orang bilang, orang tidak pernah cakap kau ni macam tumang saja. Tiada apa. Ya kan? Jadi tumang itu maksudnya sesuatu yang teguh, tempat mengikat haiwan ternakan. Nah, tumang. Jadi di sini bilang pancang. Pancang ini adalah sesuatu yang sama sifatnya dengan tumang. Dia menyebabkan jadi teguh. Macam kita pasang tiang di atas mau taruh kuda-kuda. Nah, kita ada tumangnya apa? Sokong yang menyokong supaya tiang itu tidak goyang. Nah, itu bilang tumang, itu bilang pancang. Faham tak? Itu. Jadi teguh apa kau? Teguh apa tiang itu tadi? Kan? Sampai-sampai kita boleh naik 4-5 batang kuda-kuda tadi, betul kan? Jelas ke? Maknanya itu. Nah, yang teguh mengikat, yang teguh menjadi tumang, menjadi pancang, yang mengikat kau, mengikat kita dengan makhluk dan benda itu, perlu kita cabut, perlu kita putuskan. Nah, sisi lain bilang ini yang selalu mengambil tempat Tuhan dalam diri kita. Faham tak? Makhluk dan benda ini yang terpancang, tertumang teguh itu selalu mengambil tempat Tuhan dalam diri kita. Kita main telefon sampai jam 5-6 pagi, dekat-dekat mau subuh baru kita tidur. Nah, tidak bangun solat subuh. Nampak tak? Itu tempat Tuhan.
Dalam diri kita tempat Tuhan. Subuh perlu bangun solat subuh. Betul kan? Betulkah? Betulkah rantau? Nah. Betulkah Atul? Ya. Nah bukan subuh kau bagi begitu bah. Puncanya kenapa kau main telefon sampai jam 3 pagi. Kenapa Pak? Kau ni apa? Tanya tiada, tapi kau bunyi macam-macam. Tidak puas hati ke? Nah, fahamkah itu? Nah, jadi kita perlu putuskan, perlu cabut yang sifatnya pancang, tumang. Nah, boleh saja tali kapal yang mengikat jasmaniah dan rohaniah kita dengan makhluk dan benda. Nah, itu. Sikit saja, Pak. Walid tidak mau lari daripada konsep ayat itu. Supaya kamu orang lebih lebih senang nanti mau mengajar orang lain. Begitu kan? Okey. Jadi, keperluannya apa? Putuskanlah. Cabutlah. Jangan biarkan. Selama mana kita biarkan, nah kita nantinya terbahagi. Begitu kan? Nah, kadang-kadang tidur itu lebih besar kepada kita daripada solat. Nah, betul ke? Nah, itu pengaruh makhluk dan benda. Kan? Kadang-kadang naik kereta ronda dulu itu lebih penting daripada solat asar yang belum solat. Nah, aku bilang saja, aku tidak tahu siapa. Mataku tidak nampak. Nah, waktu sudah akhir sudah. Waktu mau akhir sudah. Akhir waktu sudah. Nah, mau ronda-ronda lagi naik kereta pusing. Nah, kereta itu besar ke? Allah yang besar ke? Nampak? Faham ke? Okey. Jika telah memungkinkan, bilangnya. Jika telah memungkinkan, sekiranya boleh. Nah, sebab itu ini terjemahannya. Jadi terjemahan itu kadang-kadang bunyi macam ayam tulur, tulur ayam, ayam tulur. Nah, begitu. Terjemahan. Jadi, jika telah memungkinkan, sekiranya boleh. Nah, sekiranya boleh, mampu. Sekiranya kita mampu. Sekiranya kita boleh. Jadikanlah dunia untuk jiwamu. Akhirat untuk hatimu. Dan Tuhan untuk batinmu. Nah, istilah ini satu hal yang kamu orang boleh pening mau faham. Nah, Walid pun tidak sampai mau menghuraikan ini pada kamu orang lagi. Okey? Jadi Walid sebut seminta selalu saja. Jiwa, hati, batin. Nah, itu gambaran kepada sisi-sisi rohaniah. Okey? Gambaran kepada sisi-sisi ruhaniah kita. Nah, begitu. Nampakkah? Jadi, mau sebut, kita selalu belajar sudah kan, jiwa. Nah, yang jiwa itu struktur yang kompleks, gitu kan. Roh, akal, hati, sir alami, sir nafsi, nafsu sukma. Nah, itu jiwa. Kompleks begitu. Nah, sisi lain kita bilang hati. Nah, itu bahagiannya. Dan halus daripada hati itu rasa dan perasaan, begitu kan. Nah, sekarang datang pula batin. Ya kan? Nah, jadi seperti mana Walid sebutkan tadi, kamu orang jangan terpengaruh dengan istilah yang berbeza. Okey? Lihat saja satu sisi. Nah, ini adalah sisi-sisi ruhaniah kita. Istilahnya saja berbeza. Tapi walau bagaimanapun, nanti satu tahap yang lain, nah kita akan perincikan. Kan? Kita akan perincikan. Kenapa disebut batin? Ada huraiannya di sana, ada penjelasannya di sana. Ya kan? Kenapa disebut akal? Kenapa disebut hati? Nah, walaupun kita urai sudah rasa dan perasaan, ada lagi perinciannya yang lebih tinggi. Kan? Nah, sisi lain disebut jiwa. Kenapa disebut jiwa? Nah, ada lagi perincian-perinciannya.
Nah, itu peringkat lain. Peringkat sekarang jangan. Nanti kamu orang jadi macam mabuk tuhau. Mabuk ketom. Bukan salah ilmu, kamu orang yang tidak paham. Nah, itu. Okey. Jadi jika telah memungkinkan sekiranya boleh, jadikanlah dunia untuk jiwamu, akhirat untuk hatimu, dan Tuhan untuk batinmu. Jadi kesimpulan mudah daripada perspektif yang kita baca tadi ini adalah semuanya terhimpun di dalam jiwa kita. Yang kita bilang tadi gambarannya adalah yang ini. Jadi dunia pun terhimpun di sini, akhirat pun terhimpun di sini. Dan kita belajar menjadikan dunia dan akhirat itu lillahi rabbil alamin keseluruhannya. Nah, itu. Jelaskah? Kita belajar bukan? Kita belajar untuk menjadikan dunia dan akhirat itu keseluruhannya lillahi rabbil alamin pada ruhaniyah kita. Nah, begitu. Bolehkah? Terus. Wahai hamba Allah. Janganlah engkau bersama dengan hawa dan nafsu. Nah, kita jumpa lagi perkataan ini. Janganlah engkau bersama dengan hawa dan nafsu. Jadi perkataan ini digabungkan dengan istilah dan. Dengan ataf. Dalam bahasa Arab bilang ataf. Ataf bayan dan. Hawa dan nafsu. Nafsu dan hawa. Nah, jangan kita bersama. Bersama itu maksudnya himpunkan. Kan? Bersama itu maksudnya himpunkan dalam diri kita. Dalam diri kita, kita himpunkan bersama dengan hawa nafsu. Nah, kalau istilahnya, mesti ada yang lain daripada hawa nafsu itu. Mesti ada. Apa? Kita himpunkan di antara taat dan patuh kepada Allah, tunduk kepada Allah dengan hawa nafsu. Kita himpunkan dalam diri kita. Nah, taat pun ada, maksiat pun ada. Nah, bolehkah? Faham ke ayatnya? Faham ke? Nah, maksud bagi menerangkan maksud, janganlah engkau bersama. Nah, perkataan bersama itu berarti menghimpunkan. Nah, menghimpunkan apa? Menghimpunkan taat dan maksiat. Taat, ini berkait dengan Allah. Himpun dengan maksiat. Ini berkait dengan bercanggah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bolehkah kita himpun dalam diri kita? Satu, diri kita di sini. Sama ada jasmaniah dan rohaniah. Bolehkah? Faham tak? Nah, boleh. Itu yang lazim berlaku kepada semua manusia. Itulah yang lazim berlaku kepada semua manusia. Dia pergi sembahyang Jumaat, bah. Hari Jumaat dia pergi sembahyang Jumaat. Tapi sembahyang lain dia tidak buat. Dia tidak lakukan. Betul kan? Lepas dia keluar daripada sembahyang Jumaat, dia pergi kedai beli nombor ekor, bah. Dia bilang mimpi semalam. Ada syekh datang, ada pak syekh datang kasih dia. Pak syekh itu pakai serban kuning bilangnya. Bagi dia nombor. Begini. Jadi dia pun beli nombor ekor. Faham tak? Faham tak gambaran ini? Nah, di Sabah ramai begitu. Tadi saja kami bincang-bincang. Di Sabah ada fahaman yang minum arak boleh. Jangan mabuk saja. Ramai bah. Kamu orang tahu kah? Nanti kamu orang akan jumpa bah fahaman-fahaman sebegitu. Sembayang qadha. Dia tidak sembahyang subuh, dia tidak sembahyang zuhur, asar, maghrib. Dia sembahyang isya. Sembahyang isya 2 rakaat saja. Dengan niat qadha semua. Jadi dia sembahyang dia nanti waktu isya dia sembahyang 2 rakaat. 2 rakaat saja. Dengan niat qadha semua. Jadi dia qadha dari subuh, zuhur, asar, maghrib dan isya itu sekali dengan 2 rakaat saja. Ada fahaman ini di Sabah. Betulkah? Kau pun tahu bahwa sudah. Jadi di mana benarnya? Faham tak? Nah, jadi itu yang kita bilang tadi, tidak boleh menghimpunkan dalam diri kita. Nah, itu bersama maksudnya. Bersama itu, jangan kita himpunkan taat dan maksiat. Ini pesanan daripada musannif kita, syekh kita, Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala, mursyid kita.
Nah, Rasulullah lebih-lebih lagi memesan itu kan. Bukan Rasulullah saja, bahkan Al-Quran lebih-lebih lagi memesan itu. Nah, dalilnya Walid baca sudah pada kamu orang. Kamu orang pun ada dhabit sudah. Apa? Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq wa antum la ta'lamun. Nah, ayat apa? Surah apa? Kamu orang dhabit semuanya dulu. Nah, Walid tulis bagasi kamu orang. Aduh. Boleh tulis supaya masuk dalam hal ini dalam kepala kita. Wala talbisul haqqa bil batili. Wala talbisul haqqa bil batil. Kemudian ada sad berwaqaf di situ. Sad ini tidak dipakai, sad waqaf. Wa taktumul haqq. Wa taktumul haqq. Wa antum la ta'lamun. Wa antum la ta'lamuna. Surah apa? Suruh tulis. Kalau tulis lambatlah kamu orang ni. Tulis surah saja. Surah apa? Kejap. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq. Dapat cik? Tak dapat? Oh, dia pun tengah loading. Ada apa? Tidak apa. Nanti kamu orang cari apa? Nah, wala talbisul haqqa bil batil. Dan la dengan makna nafi jinsi. Janganlah talbisu kamu pakai. Daripada perkataan la bisa, la basa, la bisa, talbisu kamu pakai. Labis, malabis dengan makna pakaian. Betul kan? Jadi, bila kita pakai perkataan imbuhan tal dengan makna kamu pakai, nah itu. Wala talbisul, janganlah kamu pakai, yakni pada dirimu. Al-haqqu, alif lam ma'rifah di situ ya, al-haqqu. Wala talbisul haqqa, al-haqqa. Alif lam ma'rifah di situ, iaitu janganlah kamu memakai pada dirimu hak, al-haq kebenaran, bil batil dengan kebatilan. Nah, maksud memakai di sini ditafsirkan dengan menghimpunkan, mencampur adukkan. Nah, jadi sebab itu janganlah kamu mencampur adukkan, yakni dalam dirimu hak dan batil. Ya, hak itu ini hak, al-haq ini hak. Nah, kalau batil ini batil. Nah, jangan campur aduk. Ya kan? Wa taktumul haq, dan kata ma yaktumu dengan makna musnah, binasa. Nescaya binasalah yang hak. Sedangkan wa antum, sedangkan kamu la ta'lamun, tidak mengetahui. Nah, jadi jika kau campur adukkan di antara yang hak dengan yang batil dalam dirimu, nah, yang hak itu rusak semuanya. Tadi kita belajar sudah 50-50 kan? Nah, kau himpun 50 taat. Manakala 50 maksiat. Kita himpun begitu. Nah, betulkah akan kekal taat itu? Nah, jawapannya ini pun taat itu pun jadi maksiat juga. Ini maksiat, taat itu pun jadi maksiat juga. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Sebab itu orang bilang, kalau kau taat bah. Jangan kau campur aduk dengan maksiat. Kau sembahyang Jumaat, lepas itu kau main judi. Oh, tadi sembahyang Jumaat aku buat pahala sudah. Nah, sekarang aku main judi itu dosa sikit saja, pahala banyak sudah jadi. Nah, ini pahaman sesat semuanya. Faham tak? Nah, ini dalilnya. Jangan campur aduk yang hak dengan batil dalam dirimu. Kenapa? Wa taktumul haq. Yang hak itu akan binasa. Yang hak itu akan terhapus. Sedangkan kamu tidak mengetahui. Nah, kita takut kan?
Kita memang tidak tahu. Rasa macam ada sudah ibadah. Rupanya kosong semuanya. Zero semuanya. Faham tak? Nah, ini dalilnya. Sebab itu tidak boleh. Nah, Syekh mengajar kita, mursyid kita, musannif ini mengajar kita. Jadi katanya, janganlah engkau bersama ai. Bersama itu ai. Apa tadi? Menghimpun, mencampur adukkan dalam dirimu dengan hawa nafsu. Nah, hawa nafsu itu istilah gambaran kepada nafsu luar daripada fitrah. Seperti Walid bilang tadi sudah. Nafsu iblis, nah itu gambaran nafsu luar daripada fitrah. Nafsu jahat, nah itu gambaran nafsu luar daripada fitrah. Nah, sama saja. Hawa nafsu, nah itu gambaran nafsu luar daripada fitrah. Nah, nafsu bila dia luar daripada fitrah, itu yang Allah bilang, la ambarukum bisu. Mengajakmu kepada kejahatan. Nampak sudah? Jelas kah? Jadi jangan campur aduk ya. Nah, 50 taat, 50 maksiat. Jadi kita 50 ikut Allah, 50 ikut hawa nafsu. Nah, jangan begitu. Faham kah? Baik di dunia maupun di akhirat bilang. Baik di dunia. Mana di dunia ketika kita hidup ini kan. Maupun di akhirat. Nah, Walid dalam hal ini penterjemah. Tapi pemahaman Walid untuk dunia maupun untuk akhirat. Itu pemahaman Walid dari segi teks yang Walid belajar. Jadi bukan baik, tapi untuk. Janganlah engkau bersama mencampur adukkan dalam dirimu dengan hawa nafsu, taat dan maksiat. Kan? Untuk di dunia, nah untuk kehidupan di dunia maupun kehidupan di akhirat. Nah itu. Jadi Walid tidak setuju dengan perkataan baik di situ. Jadi sama ada kehidupan di dunia kita jangan campur adukkan. Begitu juga kehidupan akhirat pun kita jangan campur adukkan. Macam mana campur aduk kehidupan akhirat? Nah, kau campur dengan pahala, kau campur dengan syurga, kau campur dengan bidadari, kau campur dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Nah, setengah ulama bilang salah bah itu masih syirik dengan makhluk Allah. Tapi para ulama memutuskan, para ulama usuluddin, para ulama ahli akidah memutuskan itu sah bagi orang awam bilangnya. Orang awam, nah orang jahil-jahil baru belajar itu sah pada dia. Buat kerana pahala, buat kerana syurga, buat kerana sah untuk dia. Tapi bagi ahli ilmu, tidak sah lagi. Salah sudah. Kan? Okey. Dan janganlah engkau taat kecuali kepada zat yang hak. Nah, itu kita sebut sudah tadi taat di sana kan. Janganlah engkau taat yakni dalam dirimu melainkan kepada zat yang hak. Dan zat yang hak itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu istilah gambaran, istilah manifestasi, penzahiran. Ya kan? Zat yang hak, zat yang maha benar. Hak itu maknanya benar. Tidak ada yang benar melainkan Allah. Al-haqqu min rabbik. Yang hak itu daripada Allah. Kemudian kata musannif, dengan demikian bermakna engkau telah berlabuh di dermaga yang kukuh. Nah, ini sastranya. Dengan demikian, kalau kau sudah mencapai begitu, terjadi begitu, engkau telah berlabuh di dermaga yang kukuh. Jadi, klasik sastranya kan. Jadi berlabuh di dermaga yang kukuh. Dermaga tahukah dermaga? Nah, pelabuhan, bah. Dermaga itu pelabuhan. Jadi, kau telah berlabuh di dermaga pelabuhan yang kukuh. Nah, di sana kapalmu selamat, bah. Tidak akan karam. Nah, sama saja. Jika kita boleh berkeadaan seperti yang telah disebutkan, nah kita sudah berada di keadaan yang kukuh bersama Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kiasannya. Dermaga yang kukuh itu kiasan saja ya, bahasanya majas. Nah, kalau ditukarkan majas itu kepada bahasa kita,
Bahasa mudahnya, kita sudah kukuh bersama Allah Subhanahu wa taala. Dermaga yang tidak akan pernah hancur selama-lamanya. Kerana Allah yang maha kukuh, maha agung itu tidak pernah hancur selama-lamanya. Yang hancur itu makhluk dan benda. Sedangkan Allah yang maha agung itu tidak akan mengalami kehancuran apapun selama-lamanya. Nah, kita sudah bersama dengan Allah yang maha agung yang tidak akan hancur selama-lamanya. Nah, itu maksudnya. Pada ketika ini, ini penting, Pak, implikasi. Pada ketika ini akan datanglah kepadamu hidayah dari Allah yang maha hak. Jadi perkataan hidayah di sini menurut Walid punya pengajian pertolongan. Hidayah ai pertolongan. Bukan makcik dayah. Pada ketika ini, implikasinya, akan datanglah kepadamu hidayah, ai pertolongan dari Allah yang maha hak. Nah, apa pertolongannya? Nah, Walid sebut sudah tadi. Walaupun kita tidak sampai di sini, Walid sebut sudah. Allah akan membuka kepadamu sir alami, sir nafsi, untuk kau melihat dengan musyahadah dan mukasyafah manifestasi Tuhanmu. Manifestasi Allah Subhanahu wa taala. Faham ke? Kau akan nampak apa kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kalau tanya kamu orang pun, kau tunjukkan apa kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau boleh cerita apa yang Walid sebut saja. Yang Walid tidak sebut, kau pun tidak boleh cerita. Kan? Kau tidak merasakan. Kami macam Walid merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, hari ini kamu orang makan chicken chop. Betul kan? Nah, siapa pernah menduga? Walid pun tidak pernah fikir mau kasih kamu orang makan chicken chop. Kita orang miskin pondok kita kan. Nah, jadi kita tidak pernah fikir mau makan chicken chop. Tidak pernah fikir mau makan steak. Tapi hari ini Allah kasih kamu orang makan chicken chop. Betul kan? Siapa yang tidak makan? Semua makan. Nah, Walid yang tidak makan. Kan? Nah, rezeki kamu orang, Masya Allah. Hebat kamu orang. Allah kasih rezeki pada kamu orang. Nah, siapa yang boleh kasih rezeki? Tidak ada siapa, Allah Subhanahu wa taala saja kan? Nah, hari ini kamu makan chicken chop. Kalau kamu orang fikir Walid ni bila mau belanja chicken chop. Sampai mati pun kamu orang tidak akan makan chicken chop Walid belanja. Tahu tak? Nah, sepatutnya kamu orang fikir begitu. Kenapa? Nah, Walid mana ada duit mau belanja kamu orang. Telefon pun orang kasih aku saja. Semua orang kasih saja. Betul Jul, kau ketawa saja. Waduh. Kopi aku pun orang kasih, serbanku pun orang kasih. Kemana ada apa, Nah, paham tak? Subhanallah. Nah, itu, Jadi Allah yang maha hak, dia memberi pertolongan, bilang kan? Pada ketika ini akan datanglah kepadamu hidayah dari Allah, hidayah ai pertolongan dari Allah yang maha hak. Yang tiada kesesatan sesudahnya, di mana kau akan selamat selepas itu. Selepas pertolongan Allah itu datang kepadamu dalam berbagai bentuk. Ada ulama yang mengatakan pertolongan Allah itu dalam bentuk ilmu. Ada ulama yang mengatakan pertolongan itu dalam bentuk kesedaran. Ada ulama yang mengatakan pertolongan itu dalam bentuk mengangkat darjat.
Nah, itu perbezaan di kalangan para ulama yang membahaskannya. Sama ada pertolongan itu dalam bentuk ilmu, atau dalam bentuk kesedaran, atau dalam bentuk mengangkat darjat. Nah, kita terima semuanya. Betul kan? Nah, pertolongan Allah dalam bentuk itu. Dan yang tiada kesesatan sesudahnya. Nah, selepas itu kau tidak akan sesat, insyaAllah. Dengan ilmu yang benar, dengan kesedaran yang benar, betul kan? Dengan darjat yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham enggak? Nah, kamu orang boleh faham enggak itu? Mesti kau boleh faham enggak? Macam mana kau faham? Nah, tertakluk 3 perkara Walid sebut tadi. Ilmu, kesedaran, dan darjat. Nah, kau jelaskan. Nah, macam mana kau faham? Itu kau ulang Walid cakap saja. Begini, kau penyamun dulu. Contohnya. Nah, kau Walid mau kau cakap macam itu. Walid dulu penyamun, Nah, sekarang Walid, Allah kasih Walid nak begini. Kau cerita begitu. Nah, itu kefahamanmu yang Walid mau. Nah, cerita. Kau tunjuk Walid penyamun. Okey, Kau tunjuk Jul. Kau tidak berani, Okey. Okey, lagi. Dia sedar dulu dia jahat, kan, dia buat maksiat, bla bla bla, gitu kan. Pegang punggung perempuan. Aku cerita saja, aku tahu siapa tu. Okey, teruskan. Tak boleh diterima, Dulu dia penyamun. Nah, Walid contoh kau saja. Dulu kau penyamun. Jahat, Semua orang situ kenal kau, Bilang, Master Aziz, penyamun, itu. Bilang orang di situ. Nah, dahsyatnya begitu kan. Nah, akhirnya kau dapat petunjuk, Kan? Kau dapat hidayah daripada Allah. Allah kasih kau pertolongan. Nah, kau pun terjun, kepada tempat ilmu. Kau belajar di masjid kah, di manakah. Jadi kau di sana kau dapat kesedaran. Dengan ilmu itu kau dapat kesedaran. Masya Allah, betul, orang bilang aku penyamun jahat, betul, aku berdosa begini-begini. Kau pun bertaubat minta ampun. Nah, ketika kau bertaubat minta ampun, Allah mengangkat darjatmu. Nah, itu yang Walid mau tahu tadi. Kau faham macam mana Allah mengangkat darjatmu. Nah, yang kau sebut itu betul. Nah, yang Walid mau tambahkan lagi adalah tiba-tiba orang antar air suruh kau jampi. Faham tak? Nah, itu Allah mengangkat darjatmu, Masa kau penyamun ada orang hantar air suruh kau jampi? Ada? Tiada kan? Nah, sekarang mau ke mana ni? Mau hantar air rumah Master Razi. Kenapa? Mau kasih dia jampi sikit. Penawar. Itu kan? Nah, ketika itu Allah mengangkat darjatmu sudah. Faham tak? Faham tak kamu orang? Allah mengangkat darjat siapa yang dia mau angkat. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biadikal khair innaka ala kulli syai'in. Siapapun kita, ketika Allah mau memberi pertolongan, nah, Allah kasih dia ilmu. Itu hadis sahih. Kan? Siapa punya hadisnya? Hadis sahih kita selalu baca dulu-dulu. Apa? May yuridillahu bihi khaira yufaqihu fiddin. Siapa yang Allah mau kasih dia kebaikan di dunia dan di akhirat, Allah akan dekatkan dia untuk memahami agama. Nah, memahami agama dengan ilmu. Nah, jelas sudah. Nah, jadi Allah beri dia pertolongan, dia pun dekat dengan ilmu, belajar, sedar diri, insaf, bertaubat, kesilapan, kesalahan. Nah, Allah angkat dia. Ramai orang seperti itu. Faham tak? Nah, mungkin Walid pun sama saja, Kan? Mungkin Walid dulu pun hantu juga, Aku bilang mungkin kamu orang mau siasat silakan. Nah, kan? Nah, sekarang
Allah angkat kita apa? Dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Betul kah? Faham kah? Anjung kau macam mana? Kau alim dari dulu kah? Kau pun hantu juga dulu kan? Nak aku tahu ceritanya. Nah sekarang Allah angkat sudah. Semua kita Allah SWT angkat. Betul kah? Jadi, itu pertolongan. Faham kah? Okey, kita habiskan ini. Pada ketika ini akan datanglah kepadamu hidayah, ai pertolongan dari Allah yang Maha Hak, yang tiada kesesatan sesudahnya. Mudah-mudahan kita tiada kesesatan lagi. Selama mana kita berada di dalam pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jangan kau keluar dari pertolongan Allah. Nah, kita ada seorang sahabat, seorang kawan. Keluar dia daripada pertolongan Allah. Keluar dia daripada hidayah. Keluar dia dari pertolongan Allah. Nah, hancur sudah. Kemarin kakaknya WhatsApp Walid, mau buat macam mana ni Walid? Kenapa? Jumat ni dah sangkut dengan syabu, tahap-tahap ratus-ratus ringgit satu hari sudah. Masya Allah. Nah, Walid bukan tipu kamu orang, Memang ada di WhatsApp ini. Mau buat macam mana kita? Kakaknya minta tolong. Tangkap. Siapa mau pulang? Aku mau hantar tangkap dia. Nah, anjung seorang lagi siapa? Kau seorang mau tangkap dia? Kau ni anjung biar betul, Nah, kita boleh buat apa? Kita boleh doa saja kan? Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengembalikan sahabat kita Jumat itu, Tapi rusak sudah. Campur macam-macam. Allahu Akbar. Nah, itu yang kita bimbang. Okey, terus. Doa. Tolong doa untuk dia, siapa-siapa yang kenal dia. Kemudian kata musannif, bertaubatlah daripada segala dosa-dosamu. Nah, untuk itu termasuk implikasi tadi kan. Nah, bertaubatlah daripada segala dosa-dosamu. Nah, itu hal yang sangat-sangat wajar bagi kita. Selama mana nama kita hamba, nah, kita taubat saja kepada Allah SWT. Soal salah besarkah, salah kecilkah, bagaimanakah, itu tidak timbul. Kita perlu bertaubat. Sentiasa bertaubat kepada Allah SWT. Apalagi kita mempunyai dosa-dosa silam. Itu kan? Okey. Dan bersegeralah kepada Tuhanmu yang maha mulia lagi maha agung. Dan bersegeralah kepada Tuhanmu yang maha mulia lagi maha agung, dan bersegeralah kepada Tuhanmu, taat. Nah, jadi kan di situ supaya kamu orang tidak janggal ayatnya. Bersegeralah kepada Tuhanmu, taat. Nah, jangan ditangguh-tangguh. Nah, minggu depan baku semula solat. Minggu depan baku mula solat. Datang minggu depan baku mula solat. Misalnya. Kan? Minggu depan baku mula tutup aurat. Minggu depan baku mula hafal kitab. Minggu depan baku mula begitu. Jadi jangan ditangguh-tangguhkan ketaatan. Bersegeralah. Nah, bilang Allah SWT dalam Quran, fastabiqul khairat. Bersegeralah kamu melakukan kebaikan-kebaikan. Jadi bersegera, bukan bertangguh-tangguh. Jangan, yang namanya kebaikan bersegera. Jadi kalau ada yang perlu qada puasa, bersegera qada. Misalnya, jangan ditangguh-tangguh. Tidak apa, pada dekat-dekat Ramadan tahun depan baru kita selesaikan. Kecuali kau mempunyai uzur-uzur yang sah dari segi syarak, gitu kan? Nah, sama saja, lelaki perempuan pun sama. Jadi kalau ada solat-solat yang belum qada, qada. Jangan kau tinggal-tinggalkan, bersegera. Nah, begitu. Bersegeralah kepada Tuhanmu yang maha mulia lagi maha agung. Jika engkau bertaubat, nah, jika kita mau bertaubat, hendaklah taubat itu lahir dari hatimu. Nah, kita belajar sudah. Kita belajar sudah dasar kan? Sifat rohaniah itu ada berapa? Ada 9. Nah, ada yang sifatnya zahir, ada yang sifatnya batin. Ada yang sifatnya rohaniah, ada yang sifatnya jasmaniah. Nah, taubat yang sifatnya jasmaniah adalah astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim dan seumpamanya. Itu taubat yang sifatnya jasmaniah. Nah,
Yang penting di sana taubat yang sifatnya ruhaniyah. Nah, maka sebab itu bilang, jika engkau bertaubat, hendaklah taubat itu lahir dari hatimu. Artinya, taubat itu lahir dari ruhaniyahmu. Nah, yang kau lafazkan astaghfirullahalazim itu lahir dari hatimu. Bukan lahir dari lidahmu semata-mata. Nah, itu maksudnya. Karena yang lahir dari lidah itu boleh jadi Allah terima dan boleh jadi tidak. Adapun yang lahir daripada hati, maka itulah yang dipandang oleh Allah SWT. Yang Nabi SAW bilang, Inna Allah la yanzuruna ala suwarikum, bal yanzuruna ala qulubikum. Allah tidak melihat suwarikum. Suwarikum itu artinya jasmaniahmu. Nah, itu lebih tepat maknanya. Bal yanzuruna ala qulubikum, tetapi Allah melihat ke dalam hatimu. Nah, ini maksudnya. Jelas kah? Okey. Bertaubatlah engkau zahir dan batin dengan hati itu tadi. Bertaubatlah zahir, astagfirullah. Dan batin dalam hati kita. Gitu kan? Dengan hatimu. Jadi yang zahir pun kau perlu datang dari hati, yang batin pun kau perlu datang dari hati. Nah, itu maksudnya. Okey, jelas sudah? Kemudian kata musannif, ketahuilah. Kita sambung. Wallahu a'lamu bis-shawabihi au kama qala. Ada soalan kah? Okey, Walid ya. Walid sudah ajar kamu orang, sudah kasih tahu kamu orang sistem kita, sistem pengajian kita ya. Ini untuk orang-orang siapa-siapa yang mau mengikut sistem kita ya. Ini bukan untuk khusus kepada yang mengikut sistem kita, bukan siapa yang mau mengikut. Jadi kalau ada di antara orang-orang yang mau mengikut sistem kita itu silakan ya. Ini maklumat kepada yang ikut sistem ya. Yang tidak ikut sistem pun ada. Macam Jul tidak ikut sistem, Anjung tidak ikut sistem. Jadi dia orang ini umumi saja. Jadi yang ikut sistem. Okey, kita ada 3 step. Satu kita sebut dasar. Yang kedua kita sebut daras. Dan yang ketiga kita sebut kajian kitab. Ini sistem ya. Nah, kita sekarang berada di sini. Kerana kita ada kesilapan dari sudut penerimaan macam Walid cakap itu hari. Walid tidak tahu yang kamu orang sebenarnya zero. Gitu kan? Jadi Walid tidak tahu dan kamu orang pun ada yang 2 tahun, setahun, 6 bulan, 3 bulan di RTMS. Jadi Walid tidak tahu. Jadi Walid paham kamu orang selesai sudah hal ini. Gitu kan? Nah, maka Walid datang, kamu orang datang, Walid terus masuk di sini. Nah, bila Walid masuk di sini, ternyata prosesnya lambat. Prosesnya jam, tahu kah? Lambat. Sangkut di sana, sangkut di sini. Pemahaman kamu orang. Jadi, kita dapat